Nisoenggipa sakantikon changsatai rimchaksoatenga da·alni gitalgipa pringni video-na. Na·simangna da·tamon ia video-ko tariatenga. Jemangan pringni nambalko kal·rongengachim na·simang knalpringni bako niming kal·angtaina man·gen. Ia video-an pringna tariatenggipa video ong·enga ine. Skanggipa an·ching da·alni date aro tarikko nirangchengna. Ian da·alni tarikara 2 tarik, ja 6, 2026. Ripengrang, na·simangna ian 2 tarikna batbata gutirangko ra·batengachim na·simang video-ko skip ka·gija niangbo. An·ching skanggipa mijal pringni kal·angimin first round aro second round-ko bang·gija nipile ra·chengna. Mijal pringni bako first round-o 29-ko kal·aha. Second round-o 61-ko kal·aha. Ripengrang, na·simangna bang·a salrangnan video-ko tariatna man·jaha. Unigimin anga na·simangna da·al pringni bakna ia video-ko ra·bataijok. Unigimin jemangan pringni nambalko kal·rongengachim na·simang ia pringni bako niming kal·angtaina man·tainokmo. Anga na·simangna ian 29, 61-ni gita gutirangko ra·baha. Unigimin na·simang ia pringni bako video-ko name dake niming kal·angtaina man·gen ne. Unigimin an·ching da·ode joljol da·al pringna ra·bagipa guti nambalrangko nirangenaha. Skanggipa anga na·simangna house aro ending-ko on·atchenggen. Anga na·simangna ia pringni bakna house aro ending-o single house aro ending-ko ra·baha ne. Unigimin jemangan house aro ending block ka·e kal·engachim na·simang house aro ending-o block ka·eming kal·angbo. Ian 2 aro 7-ko ra·baha. Unigimin na·simang ian 2 aro 7-ko ong·jode house-o ong·jode ending-o dake block ka·eming kal·bo. Ia minggnini mingsade ong·jode house-o ong·jode ending-o name daken sokbarani chance donga ne. Unigimin jemangan house aro ending block ka·e kal·engachim na·simang ian 2 aro 7-ko ia pringni bako block ka·eming kal·na gualnabe. Unbaksana na·simangko guti nangrimate tarieming kal·na gualnabe. Ian skanggipa 72 aro 27, 77 aro 22, ian dake na·simang gutiko mingbri gapate ia house aro ending-oniko tarieming kal·bo ne. Da·ode na·simang house aro ending-onikoba name daken ma·siaha. Unigimin an·ching da·ode joljol da·al pringna ra·bagipa guti nambalrangko nirangskana. Na·simang video-ko skip ka·gija niangaibo. Skanggipa anga na·simangna da·al pringna ian direct nambalko on·atchenggen. Na·simangna direct nambalo baita baita gutirangko ra·bachim. Ian direct nambalo skanggipa 67 aro 25, 71, 26 ne. Ia mingbri gutiko ra·baha. Unigimin na·simang iarangko kal·engon ulta pulta dake kal·na gualnabe. Maina by chance-o iani ultae sokbana nanggenchim ong·ode na·simangnan loss ong·gen. Unigimin na·simang kal·ani somoio ulta pulta dake kal·bo ne. Ian 67-ko ultagenchim ong·ode 76, 25-ko ultagenchim ong·ode 52, 71-ko ultagenchim ong·ode 17, 26-ko ultagenchim ong·ode 62, ian dake na·simang ultaeming kal·bo ne. Ripengrang, na·simang ianiko badiako kal·batangna nangachim anga na·simangna minggniko choose ka·eming on·attaigen. Ianiko na·simang kal·batangna nanggipa gutide ian 67-ming 26-ko na·simang bang·bat kal·e ia pringni bako kal·batange nina man·gen ne. Da·ode na·simang badiako kal·batangna nangachim name daken ma·siaha. Unigimin kal·anide na·simangni jakosa ga·akaigenok, na·simang nigrikeming kal·angbo, na·simangni target-rang baksa meligenchim ong·ode ne. Joljol an·ching da·al pringna ra·bagipa hit nambalko nirangskana. Na·simangna hit nambalo baita baita gutirangko ra·bahachim. Na·simang video-ko skip ka·gija niangaibo ne. Ian hit nambalko on·atna skanggipa anga na·simango request ka·atenga, gitalgipa mande ong·e ia video-ko da·osa nikchenggenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe. Plus video-ko ningon like ka·e donangna gualnabe ne. Anga na·simangna hit nambalo baita baita gutirangko ra·bahachim. Ian hit nambalo skanggipa 57, 12 aro 97 aro mingsa dongkuenga. Ian 07 ne. Ia mingbri gutiko ra·baha. Unigimin na·simang iarangko kal·engon ulta pulta dake kal·na gualnabe. Maina by chance-o ultae sokbana nanggenchim ong·ode na·simangnan loss ong·gen. Unigimin na·simang kal·ani somoio ulta pulta dake kal·bo ne. 57-ko ultagenchim ong·ode 75, 12-ko ultagenchim ong·ode 21, 97-ko ultagenchim ong·ode ian 79, 07-ko ultagenchim ong·ode 70, ian dake na·simang ultaeming kal·bo ne. Ripengrang, na·simang ianiko kal·batangna nanggipa gutide badiako kal·batangna nangachim. na·simangna minggniko choose ka·e man·ataigen. Ianiko na·simang kal·batangna nanggipa gutide ia 57 ming ia 12-ko na·simang bang·bat kal·e ia pringni bako kal·batange nina man·gen ne. Da·ode na·simang hit nambalnikoba badiako kal·batangna nangachim name daken ma·siaha, uni gimin jemangan pringni nambalko kal·rongengachim na·simang ia pringni bako niming kal·angtaibo ne. Ripengrang, iarangsan da·al pringna ra·bagipa guti nambalrangde. Uni gimin na·simang sakantian ia video-ko bon·e aro chakchike nisoanina na·simangko mitelbea pilakkon. Bye bye.